saya akan membuat video tentang semua medikasi obat batuk untuk memenuhi tugas mata kuliah komunikasi farmasi. Selamat menyaksikan. Selamat siang Mbak, saya Lita sebagai TTK di apotek bertugas hari ini. Apa yang bisa saya bantu? Oh iya Mbak, jadi gini, saya beberapa kali ini mengalami batuk sama pilek dan juga demam dan pusing Mbak. Jadi saya mau nyari obat untuk saya. Ya. Baik, maaf sebelumnya dengan Mbak siapa ya? Baik, gejalanya sudah berapa lama ya Mbak? Kalau batuk pileknya udah 2 hari Mbak, kalau demam sama pusingnya baru hari ini aja. Apakah sebelumnya sudah konsultasi ke dokter Mbak? Tidak ada Mbak. Baik, apakah Mbak ada mengkonsumsi obat-obatan untuk meredakan gejala yang ada? Tidak ada juga Mbak. Sebelumnya apakah Mbak punya riwayat alergi obat? Aman Mbak, nggak ada. Baik, saya ambilkan dulu obatnya Mbak, tunggu sebentar ya. Baik Mbak, ini saya rekomendasikan OBH Kombi batuk pilek dan flu untuk meredakan gejala yang Mbak rasakan. Untuk efek sampingnya ini mengandung, jadi saya sarankan Mbak untuk tidak mengendarai kendaraan sendiri. Untuk penggunaannya 3 kali sehari sebanyak 15 ml. Untuk sendok makan sudah ada dalam kemasan. Dikonsumsi pagi, siang, dan malam sesudah makan. Oh baik Mbak. Kalau misalkan saya sudah sembuh dan sirupnya masih tersisa banyak, apakah saya konsumsi sampai habis atau saya simpan saja sirupnya? Baik, sebelumnya jika Mbak sudah sembuh, Mbak tidak perlu mengkonsumsi obatnya lagi. Mbak bisa simpan saja pada suhu kamar, dihindari dari jangkauan anak-anak dan tidak terkena sinar matahari. Sewaktu Mbak merasakan gejala yang sama lagi, Mbak bisa mengkonsumsi obatnya kembali jika warna, rasa, dan baunya masih